Kucha kwa lero pa 2 February mchaka cha 2026 zikuonekanso kunena kuti munthu wina yemwenso ndodziwika bwino ku chipani cha Malawi Congress Party watsekeredwa ku ndende pamene apolisi amumanganso lero. Amene amangidwawa ndi yemwe adakhalapo nduna pa zaulimi amene ndi Kawale mutsogoleri uja wa Dr. Lazarus Makikafri Chagwera, ndipo loya wawo yemwe ndi George Jefferson Kazipatike watsimikizira za kumangidwa kwa Kawale amene wafotokoza kunena kuti padakali pano Kawale akusungidwa ku polisi ya Kanengo, ndipo Kawale amene akuwasunga ku polisi imene ya Kanengo angakhale zifukwa zomwe amangidwira sizinadziwika, koma malingana ndi kafukufuku wina yemwe wachitika zapezeka kuti Kawalewa akukhuzidwanso ndi nkhani ya Green Belt komwe ndalama za nkhaninkhani zinasowesedwa. Green Belt kwa amene tikukumbukira bwino mavideos amene nakuonetserani komanso kukufotokozerani zosiyanasiyana mbuyomu tidafotokozapo za ripoti limene lidatulutsa limene limaonesa kunena kuti ndalama za nkhaninkhani zinabedwa ku ndondomeko ija ya Green Belt Initiative ya Green Belt imene mu chidule angango itchula kuti GBA, imene akufotokoza kuti kudatsowa pafupifupi ndalama zopyola 30 billion, imenenso mukafukufuku wadaphatikiza kunena kuti ndalamazi zimagwiritsidwanso ntchito mu nyengo ya kampeni pa masankho aja mu chaka cha 2025 pa 16 September. Chipani cha MCP chimagwiritsa ndalamazi malo mogwiritsa ntchito ndalama za chipani. So malingana ndi kafukufuku zidaonetsa kunena kuti anthu angapo omwe ndi ma officials omwe adagwirapo ntchito mboma akukhuzidwanso ndi kubedwa kwa ndalamazi, ndipo ena mwa anthu amene amagwiranso ntchito kumeneku ku GBA ku Green Belt nawonso adatsekeredwa maka pa nkhani imeneyi. So tikukamba kuti lero pa 2 February musayiwalenso kuti dzulo apolisi mu mzinda wa Lilongwe adakwezenganso nduna yakale Sosteni Gwengwe, ndipo woyankhuliransoo chipani amene ndi Jessica Bwira adasimikizanso zakumangidwa kwa amene wa Agwengwe, ndipo padakali panobe apolisi sadapereke zifukwa za amene wa Sosteni Gwengwe. So ena nkumazifunsa kuti kodi tizingokhalira nkhani zake zimenezi kukacha tizingoyembekezera kuti amangidwe ndi ndani, kodi kudzichera zimenezi kuti basi nkhani imene izikhalapo ndiyongokwizingana kupititsana ku polisi. So sitingathawe ganizo limeneli makaso pakuyankha kwa Profesa Afapita Muthalika momwe adayankhira pa koija imene wa Lazarus Makikafri Chagwera adali nayo powuza mtsogoleri wa dziko kunena kuti mukutionjezatu kumanga anthu a MCP zioneka kuti zinthu zanu zimuzichitira ndale. So adayankha kunena kuti sitikuchitira ndale komano onse amene adalakwa akutengedwa. So adafotokoza kunena kuti ngati ku chipani cha Malawi Congress Party kuli anthu amene adalakwira lamulo, chipani chibe chiyembekeze ndipo chisalingalire choti chisiyidwa komano ayembekezeke kumangidwa chifukwa cha zolakwa zawo. So mu tsiku la lero zikuoneka kuti ma event amene achitika ndi awiri, kupatula Kawale munthu winanso watengedwanso lero kupititsidwa ku polisi, ndipo nkhani ndiyonena kuti yemwe adakhalapo secretary to the president and cabinet SPC Munthawi ya Malawi Congress Party amene ndi Colin Zamba nawonso awamanga lero kachiwiri. Tsopano iwowa akuwapanga ponena kuti akukhuzidwa ndi milandu monga yosagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo, ndipo padakali pano apolisi sadafotokozerebe bwinobwino za mlandu wawo kuti samagwiritsa motani ofesi yawo bwino, komano angofotokoza kunena kuti akuwatsekera pa allegations of abuse of office. Ndipo Azamba padakali panonso nawonso awapititsa ku polisi ya Kanengo kumeneko ku Kanengo Police Station mu mzinda umenewu wa Lilongwe, ndipo yemwenso akuyimirira pa mlandu ndi Jefferson Kazipatike amene afotokoza
kunena kuti Zamba padakali pano ali mchitokosi cha polisi pambali ponena kuti adatsekeredwapo mbuyo, ndipo kumangidwa kumene awamanga padakali pano sizikukhuzananso ndi milandu imene adawatsekerera mbuyo chifukwa mbuyo muja adawatsekera pa zifukwa zonena kuti amakhuzidwa ndi mchitidwe osakhala bwino kumene adafotokoza kunena kuti amayi amenewa adagwiritsa ntchito mphamvu zawo mosayenera polemba anthu pafupifupi 300 mosasata malamulo. So lero ndi nkhani inanso imene awatengera imene akuwatsungira tsopano kumene kukanengo polisi. So iwowa amangidwa ali pa belo chifukwa atawatenga koyamba anawatulutsa pa belo, ndi apa panso awatenga ndi kukawatsekera komano ali pa belo milandu ina yosiyana. So ngati akufunanso belo nditi apereka ndalama zosiyananso ndi belo yoyamba, ndiye kuti agwidwa ali mu belo kutsekuliridwa mlandu wina. So mutha kuona kunena kuti mwina nkosavuta kuzifunsa kuti kodi tizikhalira zimenezi chifukwa dzulo amene atengedwa ndi Asosteni Gwengwe, lero chakummawaku amene atengedwa ndi Kawale, chakumasanaku amene atengedwa ndi amene wa Korini Zamba. Komano Asosteni Gwengwe adachita kukazipereka okha kumene ku polisi atamva kunena kuti mukusakidwa, ndino adapita okha ndi kukazitula kuti ine ndisungeni kuno. So nkhani imene tikhale tikukambirana tikumanso kuona masiku amenewa tingokomereza ndi nkhani yake yokha yomangana ifoti padakali pano boma silidati kutenga anthu chifukwa musayiwale kunena kuti zikuonesa kuti pafupifupi onse amene adakhalapo nduna Munthawi ya MCP ali pa chiopsezo chotatha kumangidwa ifa kuli anthu monga ngati achichola banda ya amene aja nawonso Munthawi yawonso adali nduna. So silidamvepo kuti zikuti chani. So mwina zinawonso posachita pomba akhala akutengedwa. So mwina tizipitirebe kuyembekeza kuti anthu akhale akumangidwa, koma musayiwale kunena kutinso boma lipena pake likumaonesa kufoka anthu akatengeranso nkhani zikukhoti boma limwe akanikanso kubweretsa zikalata zotsekulira milandu ya anthu. So timve kunena kuti kodi ndiganizo lomwe lija loti akufuna azingowazunza anthu akapena tiyembekeze kunena kuti boma mwenjira ino sakamaliza kutenga anthu libweresano zikalata bwinobwino zokhuza milandu ya anthu. So through comment section ni momwe ndingadziwe komanso kumva maganizo pa nkhani zimenezi zokhuza kumangidwa kwa mamembala a MCP amene padakali pano titha kunena kuti akudusa 10 amene akhala kumangidwa pakatipa chifukwa tili ndi anthu monga Jessica Bwira, Fitumbuko Mumba, Ezekiel Chingoma, Richard Chimwendo Banda, Kawale, Korini Zamba. Zione kuti be anthu ngambiri ndithu deno timve komanso tikhala tikuona anthu ena be akumangidwa. So through comment section ni momwe ndingadziwe komanso kumva maganizo anu mu video ya mtsiku lero. Mudani ndine waduwanduwa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithe kumakupatsirani ena mwa mavideos amene tikamakukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.